وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sahabat sami-sami bareng sami-sami hormati, Al-Mukarram Ayahanda Tuan Guru Haji Husin Bukhari, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ahmad Yusrani, dan insya Allah Al-Mukarram Tuan Guru Haji Arsanjani akan berada di tempat ini dalam waktu yang dekat. Bapak-bapak, ibu guru, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertama-tama, silaq tiang baca Fatihah tipaq tiang pelungguh sami. Saq pertama, mudahan saq selalu sehat walafiat. Saq kedua, tipaq keluarga-keluarga termasuk saq bejuluan, saq sampun bejuluan, saq ninggal. Mudah-mudahan teterima amal kebaikan, tetampuni dosa salah. Saq ketelu, keluarga-keluarga saq sakit, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala icani kesembuhan kepada mereka semua. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saq kedua, salawat serta salam semoga tercurahkan kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita berselawat kepada beliau, kita mendapatkan syafaatnya nanti pada hari mahsyar atau pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Ibu, oh ibu, bapak, oh bapak. Nah, yang pengetua nih sekali. Kami pengetua. Malem napi, malem apa saq paling afdol? Malem apa saq paling afdol? Malem? Malem? Araq saq kena malem Lailatul Qadar. Araq saq kena malik malem hari kelahirannya Nabi. Araq saq kena malem Senin. Nah, jadi malem saq paling afdol La ilaha illallah. La ilaha illallah. Terus juga. Saq masih ngeraos, dengah julu. Ngendit kenceng suara speaker, laguq ie kencengan malik. Nah, miring kudian suara speaker, ada kudian ie malik. Dengah julu. Nih, saq MI saq julu nih. Nih. Oi. Nih. Nih. Kanak MI kanggo nulis. Kanak MI kanggo nulis. Saq merase MI kanggo nulis. Lamun milih teduq, ngeruh. Lamun ngeraos, kanggo nulis saq MI. Saq ngelam sekak, lamun susah. Tetatur lamun MI, langsung orang milih bejome. Ya, pokok kanggo nulis MI, lamun MA, baru julu. Pembina kali milih nulis MI. lanjut ke. Nah. Nah, tadi andang bareng. Nah. Malam saq paling afdol niki lamun dilihat dari untuk umat Rasulullah, saq paling afdol adalah langsung arahan untuk ke julun bale, bawa mobil di bawah. Saq paling afdol itu adalah malam Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran Baginda sallallahu alaihi wasallam. Kembeq sengaq saq ndeq mungkin araq Isra Mi'raj tanpa malam kelahiran Nabi. Ndeq mungkin araq malam Lailatul Qadar lamun ndeq araq malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pun malam saq paling afdol untuk, nah, untuk umat, untuk manusia adalah malam, laguq araq malam saq paling afdol menurut baginda sendiri. Malam saq paling afdol bagi baginda Rasulullah sallam adalah malam di mana beliau di-Isra dan di-Mi'rajkan. Kembeq? Sengaq saq ie taoq bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadal, fadal ya. Jadi, alhamdulillah, pada hari saq mulia niki, tiang pelungguh sami Alhamdulillah, tiang pelungguh sami mangkin nyemauq raseang, nyemauq nikmati berembe ruen hasil daripada piknik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembeq sengaq perjalanan Isra dan Mi'raj niki merupakan hadiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq bine maraq tiang pelungguh sami. Lamun kesusah, maraq entan, lamun ketineng, maraq entan kanak sekolah atau bapak ibu guru, hingga sesemester, hingga seujian, tineng, meleq duit, meleq lalo depresi, meleq lalo pelesiar, meleq lalo pelesir, ya. Maka lalu pelesir ojok Pantai Pink, lalu pelesir ojok Pantai Kute. Nah, adeq saq kembeq, adeq saq maiq idap. Adeq saq refresh malik. Adeq saq fresh idap otak. Nah, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seniman Isra Mi'raj niki peloq ujian beliau, di antaranya adalah ninggalnya sebinian Siti Khadijah, ninggalnya pamannya itu Abu Thalib. Beliau pergi ke Taif, sebuah kota di Mekah. Itu Taif, adeq saq araq dengan tulung, adeq saq araq dengan memeluk Islam, adeq saq kuatan, ternyata di Taif napi menggaul? Salam. Apa begitu? Tengah tadi. Oh, namun rauh Tuan Guru Jakarta Tengah ini. Berbeda dia perkara. Bahaya. Badannya banyak langsung dia girang, budaya bilang ini. Garis ketiga. Jaga sahabat Taif Rasulullah sallam, ndeq ente sambut isiq tola'al badru alaina, ndeq. Ndeq ente sambut isiq tiang hamil kira, ndeq, laguq ente sambut isiq Nabi. Tepelewas. Tepelewas siq batu, tepelewas siq isiq macem side lewat sampai tempo-tempo rendah. La ilaha illallah. Sedih. Nah, sedih, kesedihan, kesedihan, kesedihan yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah subhanahu wa taala memberikan hadiah. Apa hadiahnya? Ayo kita jalan-jalan piknik dalam bahasa Waketum PBNU, Wakil Ketua PBNU semalam piknik, lalu piknik, lalu rekreasi. Bila rekreasi, oleq Mekah ke Palestina. Malik oleq Palestina sampai ke atas. Subhanallah. Ya pun, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Berembe hikmah? Apa hikmah dalam Isra Mi'raj niki? Apa pelajaran yang dapat kita petik dari peristiwa Isra Mi'raj niki? Insya Allah mangkin yaq dengah, yaq indeng pelajaran-pelajaran, hikmah-hikmah oleh para al-mukarram. Setimaq mulai yaq perkenalan juluq niki. Luar biasa. Nah, pertama, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Raksanjani, niki saq paling gagah niki. Ya. Araq kenal? Oh, penoq kenal niki. Kembeq nakaq kenal? Oh, jamaah nih sini masih. Jamaah kembeq? Oh, Tempas. Kembeq malik? Jago. Kembeq malik? Menyiup. Kembeq malik? Ya, penoq taoq majelis taklim beliau niki. Leq Lombok Tengah niki araq persatuan majelis taklim, ye aran Imlak. Laguq masih Yahya Wayamut, oh, Yahya Wayamut. Imlak niki Ikatan Majelis Taklim Lombok Tengah. Jadi semua majelis-majelis taklim itu saling datang, saling datang. Niki termasuk beliau termasuk salah satunya. Ya pun bedait macam taoq niki. Beliau dengan lanjut, ya, sekolah laiq ke Zabid. Zabid niki sebuah kota laiq Yaman. Yang masih, alhamdulillah, laiq Yaman, bagian Mukalla. Bersama dengan Al-Mukarram Tuan Guru Haji Hamzah niki juga laiq Mukalla. Beliau di Zabid. Nah, perbedaan Mukalla dengan Zabid niki lemaq pada pertemuan-pertemuan selanjutnya cerita. Laguq pokon sekelumit niki isiq kisah batur. Panas mangkin niki? Mangkin niki panas? Panas. Alhamdulillah. Lamun laiq Zabid niki cerite lamun musim panas, ndeq tao pade tindoq. Langsung berbeda lamun tao tindoq, mun semprot ke julu siq aiq, ya pun tao tindoq, siq panas. Musim panas. Niki ye taoq beliau berajah laiq Zabid. Dan mayoritas niki ulama-ulama di Tarim dan Mukalla niki beliau guru-gurunya dari Zabid. Keutamaan Zabid. Kemudian saq kedue, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ahmad Yusroni niki warga kita yang tidak perlu untuk memberi, apa, profilnya, sehingga alhamdulillah tempat sampun kata beliau dulu sekolah di sini, MTS, terus melanjutkan di Semanggi, terus lanjut ke Salatiyah. Tidak tahu dia Salatiyah ini. Oh, dia waktu itu semendak, ada 15 tahun. Nah, 9 tahun. Masya Allah. Ane deh, kecopok, aiq-aiq, udah belumut. Oh, belumut. Masya Allah. Jadi, alhamdulillah, pada kesempatan yang mulia niki, tiang pelungguh sami dapat mengadakan acara Isra Mi'raj yang dikatakan bau terkender. Mungkin lain uwah laguq atau telah tradisi. Wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Hadratul muhtaram, para tuan guru, para asatiz, sanak, nggih, ayahanda mukarram tuan guru, para asatiz, para tokoh, para sesepuh, para pemuda, tokoh wanita, santriwan, santriwati, singkatnya jamaah hadirin hadirat, inaq iring, inaq iraq. Sai saq ngiring ye beribadah. Araq ibadah ngiring, Ibu? Panas. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami panas leq dunie niki, mudah-mudahan teganti insyaallah taala jari embal leq dalem surga. Amin ya rabbal alamin. Pengiring sareng-sareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap kalimah hamdalah, alhamdulillah. Bersalawat tiang pelungguh sami tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita sama-sama membaca salawat tubul qulub. Allahumma salli ala sayyidina. Hadrah. Hadrah. Wa afiyatil abdani wa nuril absari wa. Nggih, mudah-mudahan berkat salawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menambah kecintaan kita kepada Rasul yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih para jamaah hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mangkin niki pelungguh sami hadir leq taoq saq mulie niki dalam rangka merayakan peristiwa Isra wal Mi'raj. Para jamaah, Isra kance Mi'raj niki lain kene. Nggih, Isra artin pindah, Mi'raj artin taek. Nggih. Ndeq pade kene Isra kance Mi'raj. Amun Isra artin pindah, amun Mi'raj artin taek. Ibu, pelungguh baruq mbe dateng? Bolong lumbar, begedeng. Pindah jok niki, nggih, ie aran Isra. Ie aran Is. Nah, taek tiang pelungguh, taek Ibu. Bapak wah taek. Mi'raj aran. Nggih. Taek napi? Wah taek, baruq taek tangge. Wah taek base. Wah taek, taek tangge. Nggih, taek tangge niki aran Mi'raj. Nggih, ie aran Mi'raj, arti naik. Kenapa Rasulullah di-Isra dan Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Perjalanan Isra niki leq Mekah ojok Masjidil Aqsa. Nggih, niki paran aran Isra. Rasulullah berangkat leq Masjidil Aqsa, taek ke langit pertame, kedue, ketelu, sampai langit kepituq, sampai Sidratul. Niki aran Mi'raj. Leq ayat niki para jemaah, napi unin baruq niki, "Subhanalladzi asra." Maha suci bagi Allah yang telah memperjalankan hambanya, abdihi, hambanya, lailan, pada malam hari. Kembeq ayat niki tepemulai isiq subhana, kalimat tasbih. Amun tiang pelungguh sami, Ibu, karena kembeq mulai isiq subhana, leq kalimat nggih ayat subhanalladzi asra niki. Kembeq temulaian isiq subhanallah, kalimat tasbih. Niki karena saq mutraos adalah perkare saq ndeq tame leq akal. Perkare saq ndeq tame akal. Kembeq ampe ndeq tame akal niki para jemaah? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taek jok langit. Zaman mangkin doang niki wah canggih, modern nggih, wah araq aran pesawat, wah araq aran ape aran niki, jet, wah araq aran ape aran, roket. Laguq ndeq wah dengah cerite araq dengan bau tembus sampai langit pertame. Zaman wah baraq mangkin ulun kecanggih. Maka kalimat leq ayat niki yang menjelaskan tentang Isra wal Mi'raj tepemulai isiq subhana, kalimat maha suci. Ye tande niki mun wah mulai siq subhana, berarti suatu saq ye teraos niki adalah suatu nggih perkara yang sangat mulia, yang sangat agung. Nggih. Nah, niki. Kedua, kembe ente pemulai isiq subhana? Karena niki para jamaah leq perjalanan Isra wal Mi'raj niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq lampaq mesaq, laguq tepelampaq isiq Allah Subhanahu. Nah, niki kalimat bengaq istilah, namun tiang pelungguh bengaq niki ape ni bengaq itu? Amun bengaq ape mengucap? Jarang kene subhanallah, mun batur itu bengaq. Au, ini. Au, ini. Nggih, amun batur bengaq, au. Amun batur timuan niki bagian toan. STG. STG. Laguq amun dengan Arab bengaq, nggih, subhanallah. Maha suci bagi Allah. Ye kene subhanallah, maha suci bagi Allah. Subhanalladzi asra, maha suci segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Nabi Muhammad adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh selapuq niki adalah hamba Allah. Diperjalankan Nabi Muhammad, nggih, dinaikkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi tujuan Nabi sallallahu alaihi wasallam tepetaek siq Allah Ta'ala? Linuriyahu min ayatina. Untuk diperlihatkan min ayatina, daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Jari Rasulullah kembe tepetaek siq Allah Ta'ala, yang teperituq, yang tepeserioq, yang tepeserminan, ruen kekuasaan Allah. Berembe ruen kekuasaan Allah? Macem ruen kekuasaan Allah saq mun serioq isiq Rasulullah leq malem Isra wal Mi'raj. Mun serioq isiq Rasulullah leq langit pertame naraq malaekat ikut sujud. Langit kedue naraq malaekat, langit ketelu naraq malaekat. Leq langit pertame bedait kance Nabi Adam. Leq langit kedue bedait kance Nabi Ibrahim. Terus sampai Nabi Isa, kance bedait Nabi Musa, dan seterusnya. Niki ruen kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq te langit taoq, cume ie tante bedait siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, meleq malem Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen sampai langit pertame, selapuq malaekat leq langit pertame ucap salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ape ni malaekat leq langit pertame? "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Selapuq malaekat lepas salam. Kecuali araq sekeq malaekat niki ndeq sempet taek leq langit pertame, ndeq sempet tuis, isin asik lalo sujud ke Deside Allah Ta'ala. Maka malaekat niki tepelang keletek siq Allah Ta'ala. Tepelang keletek lantaran ndeq nganjeng, ndeq sempet nganjeng tuis ngadeg, nggih hormat ucap salam tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu isiq mulie Rasulullah sallam. Malaekat pun tepelang keletek gara-gara ndeq ngucap salam. Ndeq bace salawat. Apalagi naq tiang pelungguh ndeq bace salawat, yang pun bedose silaq amun tiang pelungguh araq dengan leq deket bace salawat ndeq milu bace salawat. Nggih, terang-terang bace salawat. Niki para jamaah. Mau terus malaikat Jibril niki liwat leq sopoq gunung, ie tenangis malaikat niki aran Jabal Qaf aran. Kemben base malaikat Jibril angkaq nangis malaikat karena laeq waktu Isra Mi'raj Nabi ndeq sempet naek, ndeq sempet tuis lantaran lupaq siq asik lalo sujud ojok Allah Ta'ala. Mau jangke nani ndeqman teterimaq ampunan, side-side ndeqman teampunan side-side Allah Ta'ala. Mahir napi manik Deside Allah, eh malaikat, manik Deside Allah, ndeq ampunan dose. Amun ndeqman bace selawat tipaq kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyra marrat, 10 kali. Akhir malaikat niki bace selawat, akhir diampunilah dosanya sebab baca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembe tepetaeq siq Allah Taala. Saq kedue, sampun wikan isiq pelungguh sami, Nabi niki para jemaah yang terhibur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tepetaeq Rasulullah yang terhibur, baruq sampun tebaos isiq Dani Al-Mukarram Al-Ustaz. Jari kembe terhibur Rasulullah? Karena waktu saq Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallam, waktu taun niki, waktu taun Isra Mi'raj Rasulullah niki, ye taun sedih Rasulullah sallam. Ye teparan aran Amul Hazan. Nggih, taun kesedihan. Kembe teparan aran taun kesedihan? Karena Rasulullah tebilin ninggal isiq sebiniqan, ye ampun sedih Rasulullah sallam. Sai ninggal niki? Siti Khadijah. Ye tan tebilin ninggal isiq sebiniqan saq tercinta aran Siti Khadijah. Sedih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir Rasulullah dihibur oleh Allah Ta'ala. Ye tujuan Isra Mi'raj adalah untuk dihibur. Sedih Rasulullah. Kembe sedih? Lantaran ninggal tebilin isiq sebiniqan. Kembe Rasulullah sedih tebilin ninggal isiq sebiniqan? Karena sanget siq cinte ojok Siti Khadijah. Kembe? Karena perjuangan Siti Khadijah yang membuat asbab Siti Khadijah lah Islam niki sampai kepada kita semua. Sebab sebiniqan Rasulullah, ye ampun sampai Islam sampai Indonesia. Ibu, mengenal Siti Khadijah? Siti Khadijah niki, Ibu, mugi cerita, nggih, ruen keistimewaan, kelebihan Siti Khadijah, jadi ini tutu-tutu. Kembe sayang laloq Rasulullah sedih tebilin sebiniqan? Karena Siti Khadijah niki empat keistimewaan. Mbe ruen keistimewaan Siti Khadijah? Sebiniqan saq pertame Rasulullah saq ndeq uwah pemaduq. Pertame, Siti Khadijah niki dermawan. Ibu, mangkin araq aran Siti Khadijah, ding, laguq kepelit tenan. Oi, Siti Khadijah mangkin laguq pelit-pelit. Siti Khadijah sebiniqan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dermawan, luar biase dermawan. Amun Rasulullah niki araq ye lalo perang, misal lawan dengan kafir niki, saq paling dulur, paling lueq sumbangsih leq perang niki adalah pasti Siti Khadijah. Sugih Siti Khadijah, dermawan. Ndeq uwah pelit, laguq mangkin amun dengan nine mangkin niki, harte nie, harte nie, harte semame, harte semame. Betul napi ndeq? Bekelin tu. Kadang-kadang ndeq kepeng doang bekelin, kadang-kadang meriap masih bekelin. Ie Khadijah mangkin, mbe temadait Khadijah bareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nompat, kriteria Siti Khadijah pertame dermawan. Berembe ruen kedermawan, kepemurahan Siti Khadijah, andin Siti Khadijah niki araq endeq kelambi, kuace. Nggih, langsung ngebeng siq Siti Khadijah, ndeq perlu napi aran niki kene bareh dulu. Langsung sedekah. Andin araq melet, araq dengan melet kelambi. Nggih. Kedemen teleq kelambi, langsung ngebeng siq Siti Khadijah. Melet tembase. Araq dengan araq menu mangkin? Nggih, dengan baik. Nggih. Nah, Siti Khadijah niki waktu saq ie ninggal dunie, bewasiat ojok Rasulullah. Napi wasiat Siti Khadijah? "Wahai suamiku, eh Rasulullah." Waktu saq mesare Rasulullah leq pahaq impung Siti Khadijah. Nangis Siti Khadijah niki sampe netes aiq penenteng sampe sangkep Rasulullah sallam bakat isiq aiq penenteng Siti Khadijah. Pemeni basen Rasulullah, ie sin tuis Rasulullah, "Wahai istriku, eh senine," bebasen Rasulullah, "kembeq nangis? Ape mum sedihan, ape mum tangisan? Apakah gare-gare ingang saq jeleng nani? Isiq gare-gare bantu perjuangan agame ie sin jeleng, apakah ie mum tangisan?" Napi basen Siti Khadijah, "Ondeq ie siq nangis, ya Rasulullah. Samoq tangis adalah nani wah bih due bandang, wah bih pakaian, tambelan kelambi doang Siti Khadijah niki 70 belueq penampel kelambi, si jeleng Siti Khadijah. Padahal ie sugih laeq, laguq jeleng isin besedekah. Mun nangis Siti Khadijah, napi base samoq tangisan, "Ya Rasulullah, nani wah bih ape-ape, ndeq naraq side besedekah. Mun ape side besedekah malik, ie muq tangisan, ya Rasulullah." Angkaq lemaq muq mate bejulu semame, ke base Siti Khadijah. Amun wah bih awak seni tekaken isiq olet, daging wah bih tekaken siq olet, muq kaling tolang ketuang masih. Amun bau tekadu tolang keseno jari tete liwat, langan dengan liwat ngaji, ie bewasiat, ungkah kubur ke, ya Rasulullah, mebait tolang-tolang keno, ie isiq lalo ape aran, boloq anu tu, jari pelipi, ie jari ape aran, jembatan. Mun ande naq bau tekadu tolang rambut imo, bau tepiaq jari tasbih piaq ni, ya Rasulullah, isiq besedekah rase. No, isiq dermawan Siti Khadijah. Araq dengan ini barang menu mangkin. Iya, bener, tai. Buni-buni kepeng semame. Mun ndeq, no, kadang-kadang tao berbeng semame, no kepeng semame, mun leq. Nauzubillah min. Araq bilang leq kepeng semame. Nggih, kanggo niki sebener. Amun pelit semame, nggih. Laguq base ulama, amun bait kepeng semame niki mun pelit. Nggih, bait sekedar pire saq isiq belanje, pire nafkah saq bilang jelo. Laguq solahan mun bau jaq ndeq, nggih. Ndeq. Nggih, amun ndeq araq kupi jaq anu sie siq gulaan. Saq kedue, Siti Khadijah niki pertame dermawan, kedue adalah rupawan. Cantik jelita. Siti Khadijah niki lueq raje-raje pinang Siti Khadijah. Kan jauh bebalu Siti Khadijah niki umur 40 ampun bejangkep kance Nabi Muhammad. Nabi umur 25. Laguq kecantikan Siti Khadijah niki kalah-kalah ratu. Siq cantik Siti Khadijah, padahal umur 40. Mun dengan nine mangkin umur 40 bedoe anak, ya kan? Nah. Saq ketelun, Siti Khadijah niki selain dermawan, rupawan, hartawan. Lueq due bande harte Siti Khadijah. Kesugih berapan, paling sugih niki leq Mekah Raya. Ie taq dengan bait barang. Rasulullah ie taq bait barang niki, nike saq bejuang leq negeri Syam. Saq terakhir, saq keempat adalah Siti Khadijah niki bangsawan. Dari keturunan bangsa. Jari ie komplit Siti Khadijah. Maka Rasulullah demen tedolon isiq sebiniqan aran Siti Khadijah, sedih Rasulullah sallam. Menangis Rasulullah. Karena waktu saq araq sebiniqan araq ie bantu dalam perjuangan, demen mate Siti Khadijah, ninggal Siti Khadijah, niki engkah araq ie bantu Rasulullah sallam. Dait Siti Khadijah ie bele bantel Rasulullah sallallahu alaihi, ndeq araq dengan kafir Quraisy. Nggih, ie bani macem-macem jok Rasulullah waktu saq irup sebiniqan, karena Siti Khadijah niki dengan bangsawan, dengan terhormat waktu. Laguq demen ninggal Siti Khadijah, maka sedihlah Rasulullah. Yang pun terjadi Isra wal Mi'raj. Alasan saq ketelun kembeqn Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampun wikan masih pelungguh sami. Alasan saq ketelun adalah Rasulullah te-Isra Mi'rajkan, nggih, tepetaeq siq Allah Taala untuk mengambil, untuk diutus, nggih, Rasulullah sallam menerima sembahyang saq lime waktu. Ie siq penting sareng sembahyang saq lime waktu niki. Rasulullah ndeq tewakili siq malaikat Jibril. Amun puase jaq tewakili Rasulullah, amun masalah sembahyang jaq langsung Rasulullah menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siq saking penting sareng sembahyang. Laguq mangkin macem-macem model manusie mangkin. Araq sembahyang saq namatan sembahyang. Araq sembahyang saq cukup isiq bayah ape nin teparan anu. Suruq nyugulang, nggih. Bau tendeq sembahyang, suruq sugulang mah, kance bembeq, nggih. Sekeq no namatan sembahyang. Araq saq model mangkin sembahyang laguq macem-macem model. Nggih. Araq saq napi aran sembahyang tu dalem angen muni. Araq anas. Araq nanti. Mudahan saja dinaraq niki dan nggih. Ah, niki telu bagi-bagian timu-timuan ni, wah, macem-macem acara. Nggih, saq namatan sembahyang, sembahyang tu dalem angen doang. Nauzubillah min zalik. Masalah nomor 4, kembe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teisra'an isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, alasan saq terakhir, saq keempat adalah karena sebelum Isra Mi'raj niki, langit niki melet lalo terauhin isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melet langit niki telaiq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena laeq langit dan bumi niki wah pade besiaqan cerite. Nggih, wah besiaqan langit kance bumi. Kembe besiaqan niki lantaran awal jaq langit. Langit ape unin jaq bumi, "Eh bumi," unin. Unin langit, "Aku solahan daripade kamu." Ie unin langit ojok bumi. Kembe kene meno langit niki, karena aku ie beleqan, unin. Mbe beleqan langit kance bumi? Langit. Mbe galuhan? Langit. Nggih, langit niki lebih galuh daripade bumi. Akhir ie malik. "Eh bumi," unin, "ndeq sombong. Aku seni bedoe ke. Ape aran seno? Sopoq bale." Saq sangan malaikat Izrail kembe liburan kiamat badeq. Ndeq, manik Allah Taala, kamu seduaq nani yaq manikang, yaq perentah lalo bait sopoq. Nggih, binatang tu dalem surge aran binatang seno buraq. Napi? Buraq niki para jamaah, ie kendaraan para nabi tu dalem surge. Ie tesuruq bait malaikat Jibril kance malaikat Izrail. Muk lalo malaikat Jibril, "Muk mbe leq bekeq, ya Allah, demi pebait eno?" "Be Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaq petaeq ojok langit," manik Deside Allah Taala. Lalo tame ojok dalem surge, ternyate di dalem surge niki kelueq buraq niki. Para jemaah, muk bingung malaikat Jibril. Wa ra'a arba'ina alfan min buraq. Nggih, mun teliq isiq malaikat Jibril niki araq 40.000. Pire, Ibu? 40.000 buraq. Ye kelueq ento dalem surge niki. Muk nyeken, ape aran nyeken, ngange ento dalem surge buraq-buraq niki. Muk mbe yaq bait, base malaikat Jibril, siq lueq dah, araq selapuq ne kansuh ni. Mahir nani yaq sekeq tesuruq bait, ie jari kendaraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Isra wal Mi'raj. Mahir nimin bengaq malaikat Jibril siq lueq lalo buraq niki to dalem surge, muk mbe yaq bait, bingung malaikat Jibril. Maraq mun serioq niki sopoq buraq, saq ndeq wah mangan buraq niki kurus payah. Musuh laiq mate buraq niki nangis. Mahir lalo laiq buraq saq kurus niki siq malaikat Jibril. Mun laiq buraq niki, muk ape base malaikat Jibril, "Eh buraq, angkaq ndeq mangan mesaq-mesaq. Batur janeh kemokoh-mokoh, kegendut-gendut, kebeleq-beleq, mun side angkaq kurus lalo. Mun te angkaq kurus lalo, angkaq nangis, ape mun tangis? Angkaq ndeq wah mangan." Ape unin buraq niki para jemaah? Kembeq nampek nangis, ape muk tangis, kembeq ndeq wah mangan, ndeq araq angen mangan? Karena laeq wah tebaraq isiq Deside Allah Taala, leq antare sekian 40.000 buraq saq araq kance leq surge seni, yaq araq sopoq sekeq buraq yaq tetunggang isiq sopoq dengan saq mulie, Nabiyyun Karimun Habibun ilallah, ismuhu Muhammad. Yaq araq lemaq sopoq leq antare kaji saq 40.000 seni, yaq tetunggang isiq sopoq nabi saq mulie, aran nabi seno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boye nin buraq niki muk aku Limit dengah Allah Ta'ala bemanik bahwa araq leq antare kaji yaq tetunggang siq dengan saq mulie, muq ie leq seno leq mikir, muq sai leq antare saq meni gaweq kance seni yaq tetunggang, muq ie ampek nangis bedoe ojok Allah Ta'ala, mudah-mudahan saq aku yaq ngiring tetunggang isiq dengan saq mulie aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari situlah saya rindu kepada yang punya nama, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe ruen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Berembe ruen kekasih Allah saq santer siq mulie? Ie melet laloq tetunggang aku nin buraq siq. Siq rindu laloq ojok Nabi Muhammad, ndeq uah mangan selame 40.000 taun. Siq rindu laloq. Ndeq mate, ndeq mate. Nggih, karena cahaye eleq ya. Mun ite niki kan lain eleq tanaq. Nggih, roh niki jaq cahaye eleq roh niki. Eleq nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tulung bahas, nggih. Penak lawan. Nah, muq buraq niki 40 taun ndeq uah mangan pikiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buraq niki nangis gare-gare ngelek bedait kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq ite saq jari umat, apakah uah nangis gare-gare melek bedait kance Nabi Muhammad? Uah nangis? Iya, uah. Aku dah, aku dah nangis. Melek nangis ni. Akhir, oh iya, demen meno terus meni base malaikat Jibril. Oh, amun meno jaq aneh ie mule rizkin kamu buraq. Mun ani kamu wah yaq bait, ie yaq jari kendaraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen meno unin malaikat Jibril ojok buraq niki langsung mokoh buraq niki. Langsung mokoh seketika. Lantaran saq nie tepilih eleq 40.000 buraq niki, nggih saq jari tunggangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir tepentun buraq niki. Tekadua napi aran tiang, apa aran, plebek. Plebek niki leq Yakub dan seterusnya para jemaah. Mahir sandeqman napi aran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam te-Isra dan Mi'raj kan tebedah julu siq Deside Allah teoperasi. Nggih, teoperasi siq malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Tebedah. Tepersiq. Napi sin tepersiq tebesoq niki aiq Zam-Zam. Karena niki aiq Zam-Zam niki adalah aiq saq termasuk aiq paling mulie leq muka bumi. Selain Maul Kausar. Selain aiq Kausar, yakni Telaga Kausar niki adalah telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari niki aiq Zam-Zam. Ie sin tebesoq Rasulullah tepersiq. Apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki para jamaah ndeq bersih, muq meno ampun atau bersih? Nenten barang niki. Rasulullah niki mulie, solah aten, laguq nikilah tiang pelungguh sami sebagai, nggih, napi aran, penghormatan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Nggih, jari pelajaran tipaq ite bahwa tiang pelungguh sami tesuruq persiq ate. Ini sifat dengki, sifat hasad, sifat ujub, dan seterusnya. Mungkin ya kupas masalah Isra Mi'raj sampai taek Rasulullah sampai langit. Jaq pilu laloq lain cerite, nggih. Laguq yaq langsung mangkin niki yaq bahas. Nggih, sanenten man tiang akhiri, ape-ape jaq mun dait siq Rasulullah leq waktu saq Isra wal Mi'raj selain Rasulullah mengambil perintah sembahyang. Rasulullah bebase niki, waktu saq Isra Mi'raj niki, tebeng ke base Rasulullah, teperetoq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ruen video-video, pelem-pelem. Ndeq tame jok surge Rasulullah, laguq tebeng sepiq pelem. Pelem surge, pelem waktu saq Isra wal Mi'raj. Jari paling julun bui TV sebenar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tebeng serioq, teperitoq ruen pelem-pelem umat saq lemaq yaq tame surge dait tame nerake. Mun serioq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu saq Isra Mi'raj niki, lueq Video-video tebeng, gambaran-gambaran, ruen umat saq lemaq yaq tame nerake, ruen umat saq lemaq tame surge. Waktu saq tame surge, Rasulullah teperituq ruen pelem surge, araq dengan mun serioq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki demen nambah, niki demen talet. Napi apa niki doang niki langsung panen. Demen anu langsung panen. Ie kembeq niki, itulah ibarat tiang pelungguh sami, iktibar pelajaran bagi dengan saq beramal soleh. Waktu saq jauq tebeng serioq gambaran atau film atau video nerake. Maka Rasulullah sallam bingung Rasulullah, bengaq Rasulullah, nangis Rasulullah. Saq serioq ruen gambaran umat, ruen sikse umat, dan saq eleq terutame dengan nine paling lueq. Nauzubillah min zalik, pada tenjel dengan nine. Dengan nine doang, kayak aku bae bengaq. Musuh ketige, Siti Fatimah kance Sayyidina Ali. Lalu ziarah ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun serioq, fawajada, nggih, fawajadnahu bakiyan. Faqulna, "Madza yabkika ya Rasulullah?" Niki waktu saq Sayyidina Ali kance Fatimah nggih tame ojok gedeng Nabi, mun serioq Rasulullah nyeke nangis bae ke dalem bale. Jangke uleq Isra Mi'raj, Nabi nangis. Ape mun tangis siq Rasulullah? Enget ruen video, enget ruen film umat saq yaq tame nerake. Mun ie kembeq Rasulullah basen Siti Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Meni basen siq Rasulullah sallam, "Wahai anakku tercinta, mentaoq dapet nangis waktu saq Isra Mi'raj, tebeng teleq film, video," basen Nabi. Ruen siksaan umat, saq terutame dengan nine lueqan ojok nerake. Berembe ruen peserioq, ya Rasulullah, sampe nangis, "Ra'aitun nisa lailata usriya bi ilas sama fi syiddatil azab." Moq ruen dengan nine saq tesiksaq no moq tangis. Berembe ruen, ya Rasulullah, basen Siti Fatimah. Araq moq teleq dengan nine, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, saq tegantung. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatun bilisaniha. Nggih, qad akhrajat yadaha min dhahriha. Nggih, araq dengan nine moq teleq, basen Nabi, tegantung isiq pulu. Nggih, pulu isiq tegantung. Moq ime niki para jamaah muri lain tebekeq tegantung isiq ime, mbe tegantung kadu bulu. Basen Rasulullah, basen Siti Fatimah. Ie kembeq dengan nine no, ya Rasulullah, akan menurut penyerminan, ya Rasulullah. Adapun basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan nine saq tegantung isiq bulun seno, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, ie dengan nine saq girang pesengitan bulun sugul balen ndeq girang bejilbab. Nauzubillah min dzalik. Araq dengan nine girang sugul balen ndeq kadu jilbab? Kembeq ndeq bejilbab? Isiq bau ngentit kan? Isiq bau nyeloet? Isiq bau genit kan? Isiq nyeloet, nyeroet. Genit. Nyereget. Kebane. Nah. Mangkin dengan nine niki para jamaah telu bulun gitaq. Macem ruen bulun, mun pebeaq-beaq, mun pebeang-beang. Laeq enggaq nuk taon niki meong doang bebulu telu. Nani dengan nine bebulu telu. Kalah-kalah me. Pas, baraq ruen anak me. Nauzubillah min zalik. Mangkin model haq mame masih meno. Haq mame mangkin meno masih pebeang-beang bulu. Nggih. Bulu telu macem, mun bekereun haq mame, banting-anting, bekalu. Laeq enggak nu taon bekalu nu menamu. Nggih, langsung. Nauzubillah min zalik. Mangkin mun pegaris-garis bulu nisi anak jari niki, bapak-bapak, ibu-ibu. Tirut-tirut gaya dengan barat. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sai-sai tirut satu kaum, gaya, berpakaian, cara, berpenampilan, fahuwa minhum, maka dengan seno termasuk golongan Yahudi Nasrani. Kembe namun dengan ampurayan, mun dengan barat niki beang bulu, mun ndeq napi pebeang, ternyata anu ie mule rue. Ie ruen bulu. Turis-turis niki ie ruen bulu, mule beang. Dait sesuai endah kance kulit. Laguq ni berang. Motor sembe ne lo mecepek. Muhanine meno masih. Turis nyocok tinggang, irung mancung, mate beloh. Bulun beang, wah mule ie ruen dengan nyocok ni, ni batur ite, mbe boleh. Mokoh. Baru. Tekel kelebihan isi. Mau bereng, irung cepek, mbe cewek. Mbe tunyul, mbe tangkul. Mau beang bulu, dia nyocok. Betul atau ndeq? Anak neneq tirut-tirut dengan, jadilah dirimu sendiri. Neneq tirut dengan, belum tentu nyocok kiri itu. Paham niki? Karena ie dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ndeq rede dengan Yahudi, dengan Nasrani niki, eleq umat Islam, selame dengan Islam niki ndeq tirut millatahum. Agame, tradisi, dengan rede dengan Yahudi, dengan Nasrani niki, amun ndeqman ite umat Islam tirut gaye nie. Mangkin wah lueq dengan-dengan mangkin tirut-tirut dengan barat. Nauzubillah min zalik. Mun bedait niki ndeq kene assalamualaikum. Halo bro ni. Halo bro ni. Ape kene anu? Kene aku ngerti halo bro nu ape kene bro? Hah, ape kene bro? Coy, ape kene halo coy? Halo cong ni. Kembe ndeq kene assalamualaikum warahmatullahi. Laguq ie wah bau zaman mangkin. Nauzubillah min zalik. Mangkin macem-macem tan piaq tren. Amun kanak bajang mangkin ndeq pebeang bulu, ndeq paran diriq gaul. Mun lalo bejumat ngirim mun kantong-kantong kecopong isiq kanak-kanak. Nggih? Ndeq semel mun teleq diriq mun kecopong ndeq semel. Amun pebeang bulu ndeq semel, beteleq siq dengan. Nauzubillah min zalik. Saq nine masih men sugul bale ndeq girang bejilbab. Adeq kembe ndeq bejilbab, adeq saq molah tetengat bulu, endah wah kayak gunting. Wah semoting anu. Wah keriting anu. Wah kalajengking anu. Nauzubillah min zalik. Sai-sai girang pesenitan bulu, tetengat bulu niki siq dengan mame lain saq ndeq tiang pelungguh mahram, ndeq selakian tiang pelungguh sami, maka lemaq ie dengan nine saq tegantung kadu bulu niki, mauq nyale nyangkut bulu niki siq kutu, ie langan api nerake, nauzubillah min zalik. Ndeqman nerake niki, baruq dia tanduk doang di dalam kubur, dia nyale nyangkut kubur. Nauzubillah min zalik. Araq dengan nine mun serioq isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu saq Isra wal Mi'raj. Mu'allaqatun bilisaniha. Nggih, fakanat tu'dzi zaujiha. Mu'allaqatun bilisaniha wa kanat tu'dzi zaujiha. bilisaniha. Araq dengan nine meserioq siq Rasulullah waktu Isra Mi'raj niki, dengan nine tegantung bilisaniha, dengan lisannya, elaq isiq tegantung. Belo elaq dengan nine meserioq siq Rasulullah ke dalam nerake. Muq belo elaq niki para jemaah, muq elaq isiq tegantung, berembe kesakitan elaq isiq tegantung. Bincang belo elaq, gantung kadu elaq. Beketuan Siti Fatimah. Wahai Rasulullah, ie kembeq malik dengan nine saq tegantung kadu elaq, baruq bulu menani elaq, ya Rasulullah. Ie kembeq, ie dengan nine saq girang timbal semame. Mame nimbal aja kembeq. Araq dengan nine girang timbal semame niki. Oh, dulu lama. Anak kembe piaq kupi anu ari, kalau kan ngupi, anu bangkat semame. Eh, kekuat ngupi, ada merah dia ini. Ah, mesuruh semame. Tiang pelungguh sami niki para jamaah, nauzubillah min zalik. Sai-sai dengan nine beleq base leq semame niki timbal semame, sakit tangan semame, elen mulai no, elen telaknat, siape saq bakat siq jelo? Nauzubillah min. Ya, penelek timbal semame niki. Rasulullah laeq meni base, beketuan Siti Fatimah. Wahai Rasulullah, apakah araq dengan nine saq wah tejamin tame surge nani leq dunie? Basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq, basen Nabi. Sai aran dengan nine no, ya Rasulullah, saq wah tejamin tame surge leq bawon dunie? Atiqah aran, basen Nabi. Sai aran? Atiqah. Umbe tebalen Atiqah no, ya Rasulullah? Basen Siti Fatimah. Padahal Siti Fatimah kerajin sembahyang, kesolehan. Laguq ndeq uwah tekene meno siq Rasulullah sallam. Saq jari penghuni surge wah tejamin leq bawon dunie, leq kaum dengan nine, leq antare saq 10 dengan nine, termasuk Atiqah. Mbe tebalen Atiqah, ya Rasulullah? Tuh, leq base Nabi. Akhir muq penasaran Siti, nggih, Fatimah niki muq lalo boyaq balen Atiqah, beketuan. Mbe tebalen Atiqah. Oh, no balen. Hal itu betemui angen Siti Fatimah maliq lalo ape pegawean Atiqah seno sampe leq bawon dunie wah tejamin siq Rasulullah tame surge. Akhir demen lalo si Fatimah niki penasaran ape amalan Atiqah seno. Lalo Siti Fatimah kance sebini ape sebijen sareng Hasan dan Husain. Lalo, "Assalamualaikum. Assalamualaikum," telu kali. Totok lawang membuka si Atiqah. Ternyate Fatimah tune due. Nunasan Fatimah, araq napi, base. Oh, tiang leq ite betemui, meleq ziarah ite boyaq batu, base Fatimah. Oh, laguq maaf, Fatimah, dente semame tebale ni. Ie sugul. Mo, ie base semame baruq saq ndeqman sugul, laun mun araq temui dente mame jaq dendeq. Dendeq terimaq, engan mun ndeq te soal jari pitenah, base Siti Fatimah. Ie basen selakian jari pitenah. Sai pun lete temui amun mame jaq dendeq terimaq. Nggih, laun demen koleq ie pekiaq. Ampe terimaq, ampe terimaq temui mun mame. Takut saq laun araq unin dengah. Oh, nggih, basen Atiqah niki. Mo demen serioq niki basen pembaos Siti, ape aran niki, Atiqah siq Siti Fatimah, meni basen Fatimah. Kan aku ni ie nine ke Atiqah. Angkaq aoq side ie nine, laguq Hasan te bije mi mame. Laguq masih koceh tu nine, tao kembe ni jaq anu. Angkaq laguq ndeq wah kene meno, neq dakan koceh, pokok mame ni, noneq ni. Pokok mame lete betemui jani terima, nakan kocet tu lima kena dah, mun kocet je terima, anak pokok mame jani terima. Mudakan kocet lagi mame, dia ndeq semel, ndeq bani langgar perintah semaq. Menu ni Siti Atikah niki. Pun mangkin dengan nine niki, maq semame tebilin jok Saudi. Tebilin jok Malaysia. Selingkuh, baru gawe itu. Semame kiriman cek, lain tenocok. Nggih? Nauzubillah min dzalik. Araq atur araq mangkin. Sama mangkin, sama mangkin. Neneq ngajak Malaysia semame. Yang tebilin begawean meh ente lain dah. Nggih, tutu lain sugul. Nggih? Hah? Au. Lain tan mau cek, lain tan mau. Mame kiriman cek, kepeng, lain tan mucok. Araq terjadi niki para jamaah. Nggih. Semame telah lalu ke Malaysia, banting tulang tepiteang kepeng. Isin irup kancana, kelaku ternyata lain tanu anak, lain langan, lain langan niki. Nauzubillah min dzalik. Nauzubillah min. Iya, dengan nine saq lemaq niki jelo kiamat tergantung kadu lisan. Era. Yang timbal semame, bro. Kan ndeq timbal semame, be angen semame so. Maq Atikah niki dimenoh meno para jamaah. Oleh Siti Fatimah teh menoleh teh ndeq teterima. Lemaq aru mete aneh Fatimah ape saonin. Laguq mun bau jaq neneq jauq Hasan Husain tie. Dengan saq imame. Akhir menoleh datang semame, "Assalamualaikum." Anu, semame baru dateng, baru gati ulih sai Fatimah, kepik diterima anu sebini anu bije Rasulullah dengan mulia, ahli ibadah. Anu, kan base mone kakak. Neneq terima temui mame, amun niti. Angkat laguq Hasan Husain masih koneq, dia makan menu, asing oneq muni. Oh, angkat lemaq aru mun dateng jaq Hasan Husain jaq terimaan bae. Mubarak lemaq aru dateng Siti Fatimah kedua kali dia tu bertemu ndeq jauq Hasan Husain. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Fatimah, oh, gitu ya, niki. Nani jandeq, gua jauq kanak-kanak tu, nani ditebik, gua tahu. Meni uni semame, malik koneq uni, napu uni. Laun mun jauq anak kena Hasan Husain, anu bait Rasulullah jaq. Terima, mun ain ndeq, jauq uni. Angkaq ibu jauq, jauq ndeq, beq tak mun ain. Maka iya, semame. Maaf, oleh malik, dia mau bertemu, datang semame. Mbe meno, iya, Hasan Husain. Angkaq ndeq jauq wana. Suruq ono oleh uni. Oh, angkaq suruq ono oleh. Angkaq kan iye base, mone mun dateng Siti, anu, Fatimah kance anak kesaran Hasan Husain jaq terima, anu, ndeq kene meno. Ande ndeq dateng terima andai. Kele malu jaq terima andai dateng, den haye kance. Mahir mun dateng, kele malu menjauq Hasan Husain. Mahir teterima saq ketelu. Ternyata Siti Fatimah demen tame doang niki bengaq Siti Fatimah. Kembeq? Lantaran leq julun lawang niki Atikoh niki araq baskoh niki para jemaah. Araq bak. Jari apa? Ada bak, ember seni. Eleq apa aran atas lawang niki araq pecut. Jari apa pecut? Dilaranya sami perasaan Atikoh seni. Terus ladai tenaparan lah. Jari apa nelap ni hai ni? Ternyata para jemaah demen dateng Atikoh niki ndeq lah, demen dateng Fatimah ndeq langsung piaqan Fatimah niki apa aran niki kupi dan seterusnya. Mensuruh tokol doang, muq tu pawon lain. Mau ngone-ngone Siti Fatimah beketuan. Ya, ape jaq mau merunut tepawon? Angkaq maap, Siti Fatimah semame kena uleq nani. Iya, periapan julu bareh pelinggih jaq mulia. Nun tanengan jari senine, araq menun tante. Mun araq temui hai ngompian kupi bejulu. Iya, wah, makan. Mama aja nekene. Angkaq anak itu doang ngompian anu ni. Kupi mu semama aja ngompian. Angkaq ni jawab. Wah, pendan kupi pemerang piu. Boleh, pendangan. Semama, julu-julu, ah, pendangan. No, yen tan ati kok semai nak tejamin tame sur. Dene tame oleh selakian langsung ngelapan, langsung bukaan kelambi. Langsung nie salinan kelambi, niki ruen pegawean ati kok. Nggih, mendemakan lap niki. Mau naik niki ndeqman beng selakian tame jok dalem bale julu. Amun ndeqman lapan naik. Ternyata iya fungsin bak saq baruq niki isin besoqan lampaq naen semaq. Mau jari apaan pecut niki? Ternyata pecut niki amun koloqan selakian niki apa aran niki? Ah, gibung atau apa aran niki, pesaji ya, nggih. Iya mengkoloq leq deken si Atikoh niki, pecut niki. Jari apa? Amun araq kurang. Amun araq kurang. Nggih, mun araq kurang basen kanduk. Napi basen Siti Atikoh niki? Nggih. Mun araq kurang rasen sie, wahai suamiku, aneh ni pecut empuk lapak ime, ie basen Atikoh. Araq dengan ine baraq rumah. Ini, betul ni. Makan dia milik yang ini. Mbe kami ah, mbe lah. Oh, nauzubillah. Sagirang penyusuq anak dengan tanpa seizin suami, suami. No, araq dengan ine girang penyusuq anak dengan te. Nah, aku penyusuq main, ini ada tedang. Ini kadang-kadang ndeq anak dengan doang, mun penyusuq lantang semame dengan, mun penyusuq. Nauzubillah min dzalik. Den kandung, lemaq ie dengan ine tegantung kadu semangat. Nggih. Araq cerite gelombang barat ni. Nggih, dengan girang menyusuq eleq apa aranu, eleq leah. Ndeq menyusuq abis terus gotong lain masih menu. Menu entan dengan betukaq tiang bace takziah, toe juluq takziah tan menyusuq. Sekotong, wi, sekotong. Moto juluq menyusuq, murid menyusuq, ngombe kandang. Menurut pala nama dari. Lagu yang biasa, pada tu dia tahu. Dia, ha? Okey. Ya Allah. Neneq tiang pelungguh girang penyusuq-penyusuq anak dengan harte bain tersendiri. Mun ndeq araq izin semaq. Ni araq izin dulu semaq. Enggak dengan mame nu kadang-kadang anu. Nggih. Dan bau ndeq meno soal. Nggih, jadi ini tepekah. Nah, jadi ini tepekah. Enggak araq dengan ketua, niki apa beda bebeaq nine kance bebeaq mame? Apa beda? Kira-kira mun bebeaq nine kance bebeaq mame, apa beda? Mau meni, meni unin bejawab, batur. Beda bebeaq nine, amun kanak bebeaq nine masih kodeq, pire taun engkah nyusu? Hah? 2 taun. Laguq amun bebeaq mame jari ni teng pekah nyusu. Eleq kremes, eleq koceh sampe. Mode narawa ternyata. Ini bapak ni dengan pekah tu. Ini program sembek ini. No. Ibu. Ini apa cerita niki, niki bungul. Sopoq keluarga bungul, bungul doang. Anak bungul, amaq bungul, menantu bungul. Mahir para jamaah apunin menantu niki karena amaq niki tebilin mati si. Inaqne nyamuk. Mun suruq amaqne beruq leq bale nie, bale anak saq mame nike. Oh, meni unin kene senine ngisi hak mame anak saq mame niki. Ari unin te beta kulu amaq mati dan bareng-bareng inaq-inaq wah mati nani. Te tekerungu. Aoq kakaq mun iye nian solah masih. Aoq. Mun tenaq amaq jok tu bale, te tak meruq amaq bareng-bareng mai, apa buat kakan pokok bareng-bareng. Mun lalu begawean anu niki, anak niki lu begawean, lalu meroyek. Setiap lalu meroyek, enggak ada muni. Ari, ane nane suruq amaq ni begawean aku. Nah, bare apa pemilihan bin. Amun milih mangan, ya apa pemilihan bin amaq. Dina ini anu ngende, nginaq hormati. Aoq kakaq maksudnya. Wahir mimin wah araq bian Zohor niki. Mun tetanjaq ngisi menantu. Amaq, muni peteng ari ane wah bigale, nani wah lapah. Tekagi nasi aoq, anjek aku ni. Ngupi, ngupi. Anjek nyalaq milik kieu. Teh, teh, aoq, piam teh. Anjek, anjek, kejam teh. Apa milik meno, Amaq? Angka kebetulan mau menantu ni kan menyusu bani anak koceng. Cie, meye dah munyinya si baing dulu. Oh. Ye milih mi amaq, aran menantu bangun di noh mondok, di noh sekolah. Ah, oh, ada menu. Ni tahu mana hak kanan, ada baik malam kiri. Demen oleh semaman terus men beketuan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mbe lain amaq, angkat tu taon tu, muri taon tu, ikan kempeh ende tu, baru apa ende mendemak batik, muri taon anu tere. Wah mbe mana? Wah mbe betengari. Angkat den mele uni none wah kajak. Terus wah mbe ngupi, biasa ngupi ni, angkat den mele tumben lalu. Wah mbe ngeteh ndeq. Wah mbe ngamaq ndeq nak kelapahan. Angka ndeq nyusu ni, mana kopi. Batin mata, muni. Angka anu ngombe ngeluni, aku epe elo, muni. Angka lagu iye, hasil monek kakak, kan apa pemilik nama B, bayu, kopi, ngono jari. Sana, sana jari ndeq, ndeq kuah suruh, mano apa, kan ndeq, mano-mano, lasing. Nu endah, tawaq nu endah tembe nu lelendang gini, no. Nah, ini jakah tembe ngomong di balu. Atik, endah lalu. Lalu, kami ya nanya, tawaq nu ni. Tunggu. Amaq, uni. Apa ni mana? Apa ni mana? Engka wah nyusu. Muni, dari menantu. Ya, muni. Engka, anu, muni. Angka anu, milik ente ganggu, ne aku epe nu cak anu ni. Angka kan iye, mone-mone anak, apa pemilik nama ambil doang. Muni, iye milik kena nde mabe, uni. Nde, uni. Tak mati kena lidah, uni. Ngembe mati karena kau ane mati karena mau salah lalu jak, uni. Lalu sane mah mati ke ketua nang julu. Laeq kamu ni kan kode hitam. Nyusu. Dari ina kena uni. Ina udah hai pesenina uni. Nah, maaf, maaf, saya, maaf. Itu. Angka mun kamu jangan senina, kamu nyusu, mun aku jande mabe uni. Muni ni nana akan tedung. Aku tetu, dan kalau mari jatuh atau nyusu. Nauzubillah, amin. Araq dengan nine malik tegantung kadu nae ni kembe niki, insyaallah Bapak sambung malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayyuhal muhtaramun, para tamu al-mukarram, wabil khusus murabbi ruhina al-mukarram Tuan Guru Haji Muhsin Bukhari, hafizahullahu ta'ala. Di jawaban, amin. Wa atalallahu umrahu. Wa nafa'ana bi'ulumihi. Wa matta'na bihayatihi. Ayo, paham kenan baruq niki? Ayo, pokok amin, amin. Lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala ijabah. Al-Mukarram, akhinal karam, Tuan Guru Sanjani, Kakanda Al-Mukarram Ustaz Anwar Musyaddad, dan para guru-guru sebenarnya yang semel nyampean lain niki. Soal kebinile, memang lain niki tok lahir lain. Lahir ke pertama kali tuntut ilmu. Taoq niki ndeqman bangunan niki. Niki lain, ye tok tarak mondok. Saq niki bangket, ye taoq pancing lindu. Ye taoq sejarah niki. Lain, dari termasuk murid-murid zaman old, dari Tebaran. Taoq sekolah di niki tahun 2002. 2002. Angkatan meniki araq Al-Mukarram Ustaz Khairul Razi. Kance bareng kelas. Kakanda Nurul Husni. Guru Maite. Tiang salah satu murid ranking sekeq. Napi-napi waktu penyorak ranking sekeq. Saq ranking sekeq leq kelas Nurul Husni. Ndeq wah menang, sampai nani bener ke sini. Wah, ternyata semua udah ampun, Ustaz Ramazan. Pertama-tama kita panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datang semangkinan niki keadaan maraq niki, laguq tetep ucapan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang selapuqan mangkin kumpul leq taoq niki dalam rangka zikrullah, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pengandika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Lamun pade dait taman syurge, mun pade mentelah. Sahabat rasional, "Napi jaq dalem taman syurge, ya Rasulullah? Sedangkan saq syurge ya dait lemaq lamun meninggal dunia. Mangkin ndeq naraq, ya Rasulullah." Sahabat bertanya, "Wa ma riyadul jannah, ya Rasulullah? Napi kenan taman syurge niki, wahai Rasulullah?" Para sahabat bertanya, napi jawaban Rasulullah? "Hinaqud dina." Saq aran taman syurge saq masih araq di atas dunia niki adalah hilaqud dzikr, dengan kumpul mengingat Allah Subhanahu. Mangkin niki jaga zikir, ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq saq aran zikir baca subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Enggak. Selain niki membahas halal haram, araq pengajian maraq niki, nikilah jaga araq mangkin lain dalam taman syurga. Mudah-mudahan dengan sebab niki Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha ketika kita meninggal dunia nanti, tamaq ojok syurga. Segerah wah taq tame leq tamanan doang, titi ke aran syurga rugi. Jari niki, angka soal baruq bang tecerita, tecerita niki, beruan neraka macam dengan tegantung, masih isi tegantung, makin cerita syurga. Ada saq tenanan sekediq bige. Ini leger lalo, araq baruq niki. Dan cukup isi sekedar leger doang, si cerita baruq nu, wai di keleger, di ibadah, di milik, sekedar leger rugi. Kedua kali salawat beserta salam kepada junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi rahmah, Nabi yang penuh kasih sayang, yang mengutamakan umatnya daripada dirinya, daripada keluarganya. Rasulullah ndeq wah bunuh diri. Tujuan sai? Umatnya, ummatihi, untuk umat doang. Keluarga jaq laun mulia. Doa dae. Aisyah ndeq wah tepikiran lalo, sai mun pikiran umat. Bahkan sampai akhir hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau akan dicabut umurnya, beliau masih beketuan dengan Jibril, berembe keadaan umat. Umat teketuan. Sai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pelungguh sami saq hadir di taoq niki. Yang dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq Rasulullah melet gati bedait. Sai kance melet lalo bedait Rasulullah? Apakah kami, ya Rasulullah? Maksud sahabat, ndeq, ya. Sai meno, ya Rasulullah? Araq umat saq beriman setelah aku meninggal dunia. Muq beriman bukan pengendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mangkin jari umat Rasulullah, jarak dengan Rasulullah jauh gati. 1400 lebih tahun yang lalu Rasulullah meninggal dunia. Sekedar mau berita-berita, cerita-cerita, cerita, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan di hati pelungguh tiang sami selapuqan niki hidayah dan taufiknya mau semakin rasa dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan niki tetap sampai pira, sampai dia meninggal dunia dan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, jemaah pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin suruq ceramah. Bahas Nabi, bahas Nabi selapuqan. Contoh niki Isra Mi'raj, cerita Isra Mi'raj lebih. Nggih, mangkin Nabi cerita. Waduh. Waduh. Apa ndeq mah? Waktu masih lalu cerita Nabi. Berarti kejadian mangkin terus. Nggih, amun kabar mangkin araq acara baik taoq saq lain. Pengendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man nadhara ila wajhi alimin nadratan fa fariha bihi," sai-sai saq serminan dengan alim. Nadratan, sekali doang serminan. Orang-orang saq duduk di julu-julu niki dengan alim selapuqan. Sekali boya, fa fariha bihi, senang teboya. Napi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah yang ciptaan sopoq malaikat, ye tunasan ampun sampai piran, sampai jelo kiamat. Nah, nur ye. Angkal berembe tetap bedait kance dengan alim, rajin-rajin dateng pengajian. Serminan, napi kenan serminan dengah, napi saun sampean. Ndeq sekadar wi mau ngaji wi, aduh, ye, nais. Boyan doang. Apa mau ngaji ndeq taoq, doang kak Yesus keboyan doang. Sekali boyan terang-terang tadi boyan aja ndeq malaikat ndeq iye kena. Ngoneq-ngoneq menghayal, oh iye, baik iye, dia kan juga merariq terus. Asal lain ndeq iye taoq, ndeq iye lain. Jari serminan doang dengan alim niki teciptaan sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sekeq malaikat. Tugas Nabi istighfar. Tetunasan ampun sampai piran, sampai jelo kiamat. Lu ye keuntungan dengan kumpul-kumpul kance dengan soleh. Laguq mangkin mabok. Gelap pemilik-milik-milik. Nu saq demen jaq kance ai pemilik. Laguq alhamdulillah, leq taoq pengertian selami, leq niki buat para ustaz, para mubaligh, para kiai, para guru, iye taoq ya ngaji membahas masalah agama. Nggih, baruq sampun tesampean mengenai perjalanan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkin dia ketua. Napi hasil ngaji baruq? Nah, ini dari tugas teman. Nah, nih, saq baruq dengan biruan hasil pengajian baruq. Masalah Isra dan Mi'raj, buah tutup Isra, belo ganti dan kejelasan kejadian-kejadian waktu Isra dulu. Mangkin bahas masalah Mi'raj. Mi'raj Rasulullah baru wah taq kesinggung masalah taek. Wah taq ketuan, bapak ibu wah taek, niki jadi pembahasan, niki tahu disebut sana. Beliau selalu pengalaman, dia di pengalaman. Dari masalah Isra dan Mi'raj, Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik saq pertama ojok langit pertama, bedait sai kejeng bedait pertama, nih. Sendian Nabi Adam alaihissalam, malaikat khazinus sama, unin teparan malaikat penjaga langit, ye kancen bedait. Tetiring siq malaikat Jibril Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril, beliau niki adalah ketua malaikat. Laguq dateng saq jari ketua, saran security langit, ndeqn bau kalah gaye masih beketuan, "Man anta?" Sai side? Dateng semeton malaikat Jibril. Bejawab malaikat Jibril, "Ana Jibril." Nah, niki Nabi mebait hikmah, dateng saq jari dengan beleq, dateng saq jari ketua, lamun araq dengan kodeq beketuan, jawab solah-solah. Saq jari pemimpin, bedoen rakyat niki, lamun araq keperluan rakyat, wajib dengah ngisi pemimpin. Maraq baru, andene sombongan diriq isiq malaikat Jibril, ndeq cocok, dateng saq jari ketua. Beketuan, security ya beketuan. Bejawab, "Ana Jibril." Merendah diri. Pade masih maraq pemerintah mesti merendah lamun teketuan siq rakyat. "Wa man ma'ak?" Minta ketuan, "Sai endah kancen die?" Bejawab, "Muhammad." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie tetutus atau ndeq? Tetutus. Akhir tebukaan pintu langit bedait saq pertame kance Nabi sai? Nah, ini ketuan pertame Nabi Adam. Atau bejawab mangkin beng hadiah. Sampai pituq pertanyaan niki. Saq tao bejawab siap-siap beng hadiah. Napi pun mele hadiah, insyaallah mau kita isi. Nanti yang kena beli apa? Dar kosong. Araq kunci motor, lalu enggak, enggak. Sudah ndeq periak, kan baik kena ning, apa isi tambah. Iya, kembali. Beng hadiah mangkin. Nah, kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke langit yang kedua bersama malaikat Jibril. Sai kancen bedait? Sai? Ah, ikhtilaf, berbeda pendapat Ibrahim, Nabi Ibrahim. Sebut bae nabi-nabi ambe. Tanggung doang, bareng-bareng. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langit saq kedue mesti taoq niki. Mangkin wah zaman sosmed, unin teparan napi dengan sosmed, sosial media, rate-rate selapuq ndeq bedoe HP. Lamun ndaraq tao bejawab, ape kegunaan HP muni laeq, segera enggak Facebook, Twitter. Ayo, iyo, WhatsApp, no. Mane-mane buka sejarah Islam, kayak sekediq. Mane-mane tao. Hak langit kedue, sai? Isa, ni Ibrahim, araq saq muri aneh, kalau naik apa dulu, sampean itu. Hak langit kedue menurut riwayat Nabi Isa dan Nabi lain. Taek langit ketelu bedait kance Nabi sai? Saq paling gagah Nabi sai? Ini waktu gagah mengalami kan. Paling gagah Nabi Yusuf alaihissalam. Saq keempat taek malik bedait dait Nabi Idris. Langit kelima taek bedait kance Nabi. Ndeq HP dia ruang buka kesekah. Nabi Harun. Langit saq keenam taek malik bedait kance Nabi Musa alaihissalam. Langit kepituq bedait kance Nabi Ibrahim alaihissalam. Lo pasti tahu lo. Nih, pelajar-pelajar nih. Nggih, niki-niki tendun kembe-kembe, hak toaq-toaq, mangkin ketuan pasti lupa. Nih, kodek-kodek ini mesti tahu. Bedait kance Nabi Ibrahim alaihissalam, taek malik Rasulullah. Sidratil Muntaha. Sebuah pohon paling akhir ujung daripada ciptaan ie taoq nike. Nah, ie to naraq aran Lauhil Mahfuz, qalam, nah itu berembe ruen perjalanan manusie, wah araq catetan selapuqan leq nike. Embe ruen araq aran batu ijo te. Embe, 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 embe. Embe. Batu ijo. Batu ijo mangkin hadir ngaji leq musala, wah araq catetan leq itu. Bahwa araq dengan pengajian maraq meni keadaan araq kena tedem leq julu araq catetan. Catetan wah araq selapuq leq Lauhil Mahfuz. Setelah leq Lauhil Mahfuz, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taek malik, mbe lain Rafiqul A'la. Setelah niki taek malik menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Arsy. Laguq mesaq-mesaq. Ndeq tedengah isiq malaikat Jibril enggaq nekah leq itu Sidratul Muntaha. Teh Jibril taek. Ndeq ie base Nabi nike, ndeq cerite adeq ngerti. Teh Jibril taek, "Ndeq bau, wahai Muhammad. Kembeq lamun ke taek terbagar, enggaq nekah tizinan siq Deside Allah sampe ti." Mau pelungguh mesaq taek. Taek menghadaplah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie pertemuan Allah dengan Rasul, dengan kharra sajida, sujud Nabi Muhammad waktu niki sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi percakapan yang terjadi, ulama bejelasan firman percakapan yang terjadi antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekumpulan leq sekeq kalimat. Mbe taoq waktu pade sembahyang, waktu tahiyat. Ayo, wah niki percakapan Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq pas bedait Allah Subhanahu wa Ta'ala kance Rasulullah, Rasulullah mengucapkan, "Assalamualaikum ya Allah." Ndeq ie base. Karena kenapa? Assalam, salam niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq Nabi yang diucapkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika bertemu dengan Allah, salam penghormatan. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibat. At-tahiyyat, salam penghormatan. Al-mubarak, yang diberkahi. Al-mubarakatuh, as-salawat thayyibat, salawat-salawat yang baik lillah, bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu niki tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi jawaban Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Keselamatan atasmu, wahai Nabi, Nabi Allah. Niki jawaban. Pertanyaan malik, kata yang selanjutnya, seolah niki adalah permohonan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah. Kelanjutan lain niki ndeq cukup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena beliau Nabiur Rahmah yang penuh kasih sayang untuk umatnya, ndeq mele mesaq ndeq selamat. Assalamu alaika ayyuhan nabi, keselamatan atasmu Nabi, mesaq-mesaq. Muq berembe umat, nunas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi nunas, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Ya Allah, beng kembeq keselamatan endah umat-umat kaji saq soleh-soleh. Tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki Nabi. Nabi yang minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesaq nunas selamat, tebeng keselamatan, rombok kembeq ya Allah adin umat ke endah. Laguq lamun pelungguh tiang jaq bede, adin tebagi kepeng, milik mesaq atau. Oh, yang bagi ojok dengan lain, bagi kembeq, wah, dia tahu aku masih kurang. Milik perombok bede. Rasulullah dijamin keselamatannya, rombok ya Allah. Umat ke saq lain saq soleh-soleh adin saq bareng-bareng. Niki permintaan Rasulullah. Setelah niki diberikanlah perintah, napi oneq wah sampean. Perintah sembahyang. Pire kelueq? 50 rakaat. Mangkin nyentuh kan nanti 50 rakaat. Dalam 24 jam, sejelo niki 24 jam. Ande tiaq sembahyang 50 rakaat, mau pire waktu tiaq sembahyang? Ane bagi dua kali dua, 24 kali dua. Kira-kira 48. Mungkin kan sekolah maulana dia lulus matematika. Setiap setengah jam yang sembahyang masih kurang dua rakaat, dua sembahyang masih. Taruhlah setengah jam sembahyang. Bilang setengah jam sembahyang. Berembe kedua, ni manggon, "Assalamualaikum," betul sembahyang. Piran te pengajar Isra barang niki sembahyang dong begawe. Bilang setengah jam. Nikilah hitung penggitan jasa sai Nabi Musa alaihissalam. Lamun Nabi terima doa, dia naraq protes-protes. Nabi Musa jari girang protes. Soal kembe, beliau adalah kalimullah. Jeneng MS perlu naraq sekali. Enggak biasa di pondok kan dengan araq cetar hari-hari naraq kan nunggu tahu. Araq saq tawadhu, dengan nggih, tedoq, araq saq jeneng ribut sekali. Nah, enggak fungsi tahu. Jari niki turun Rasulullah setelah terima perintah sembahyang, bedait Nabi Ibrahim turun Nabi Musa. Wahai Muhammad, eh Muhammad, aku mauq baruq, niki bahasa Nabi yang sapa? Dia bahasa Nabi. Aku mauq baruq perintah oleh Allah, perintah sembahyang pira kelueq? 50 rakaat. Oh, ndeq mampu Muhammad. Ndeq mampu saya. Ya, ndeq mampu. Umat bedoe, umat kuci-kuci. Kuci-kuci. Bedoe umat aku Bani Israel beleq-beleq kuat-kuat, ndeq kuat ibadah seperti Muhammad, apalagi Muhammad. Nah, kode, kode tulak, tulak, tulak. Tulak. Minta diskon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulak Rasulullah menghadap kepada Allah, tebeng korting. Korting lima biji. Sisa pira? Tulak Nabi Musa bedait malik. Pira? Suruq malik. Tepeleng lima, wahai Musa. Eh, tulak. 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 Ya, ambil tulak. Tulak malik. Dia mampu. Tulak Rasulullah tekorting malik lima. Turun malik bedait Nabi Musa. Petang dese. Dese jumlah dia ni. Tekurangi 10. Kiri petang dese. Bedait Nabi Musa. Bedait Kanjeng Nabi Musa. Pira? 40. Tulak. Tulak, ditolak Rasulullah, tulak, ditolak sampai lima. Pas sampai lima, pira keluar? Lima, tulak. Masih teperintah tulak. Sampai lima tulak. Musa ambil Rasulullah lain tulak, mun dia sembahyang, macam mana dia sembahyang. Lima teperintah. Napi jawab Rasulullah, "Nile, wahai Musa, kampur kita latih. Tolate beli ke Allah, wah nile." Asyaddu hayaan, sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat isin nile. Yang kanggo hak protes, adi tulak, adi lain Nabi. Kemudian sembahyang, mana musulman? Tidak. Malah pegawaian macam-macam. Napi tujuan lima niki saq tadi aden araq tao pelungguh tiang selapuqan inget kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mane-mane lima kali dalam setelu. Laguq saq lima doang saq sise niki, ya Allah, keberat dengan gawe. Padahal aden sembahyang, sembahyang konten. Ndeq lebih waktu 5 menit, wani sembahyang. Niki kelas-kelas dengan alim-alim sembahyang 5 menit, baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. 5 menit lebih niki. Lamun kelas-kelas kemudian dah semenit doang, empat ganti. Slow. Bahkan baca Fatihah. Wah, sembahyang, wah, sembahyang mana? Wah, ya lama. Iya, ruwet ni masih ni, imam masih bekas dulu. Padahal sudah, sudah, sudah. Lima, meningkat sembahyang. Nah, iya, teringat Allah Subhanahu wa Ta'ala mana lima kali dalam sejam. Sealiman rukuk masih ibadah-ibadah salat. Wajib hukum saq lima niki sembahyang. Jari sembahyang sehasil Isra Rasulullah, sehasil Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki adalah ibadah utama. Penentu daripada ibadah-ibadah saq lain, ibadah sembahyang saq lima. Udah pada ade sembahyang saq lima. Jadi tetap gawe niki masih di korting araq saq sembahyang telu kali. Araq ni sembahyang telu kali. Nanti araq pejawab, alhamdulillah. Ndaq araq lasing cuma pengajian nike rajin gerah ni korting-korting sembahyang. Laguq lemaq lamun dateng waktu nyokol pasti korting. Aran ndeqman beja, pupur. Kan pupur sendeqman sohor. Sendeqman sohor kan beja. Berangkat setelah sohor, dia sempat sembahyang sohor kembe, takut side lalo pupur. Nah, waktu bolos juluq sohor. Endah bolos sohor, lampaq lalo nyokol. Tame asar, mbe asar, tengaq jalan. Mbe tateq Allahu Akbar. Kadu kelambi napi araq beloang-loang. Kebaya, mbe endah ndeq tutup aurat. Bolos asar. Lanjut magrib, magrib baruq sampe balen pengantin. Baruq dateng sampe balen pengantin, guyune sempat, mbe tao jedinge kuduk mandar dengan rumah niki. Akhir kelelahan. Oleq sampe bale Isya. Saat nyongkol lelah lampaq meni-meni Isya kelelahan tedem. Tedem hingga Isya mulai jam pire? Jam 10 kelemaq lolos subuh. Pire sembahyang ndeq bani? Ini sembahyang. Hati-hati. Lamun araq masalah, teniki sembahyang jari kunci. Kenaq dan sembahyang, insya Allah lancar. Laguq kadang-kadang sembahyang kurang ikhlas, ya ampun, masalah tesekat. Mbe ruan sekat, kurang ikhlas sembahyang, makin kali sekerat nambah. Ketengan tenerunun, baruq seidah masih santai-santai. Wantaq ngebang, karu ngebang, ndeq ikhlas. Dengan ndeq ikhlas. Ndeq ikhlas terima perintah sembahyang. Atau saq tetutup dalam sembahyang, adeq saq khusyuk sekediq. Adeq saq khusyuk sekediq. Mane-mane tengaqlah waktu takbir, laguq kadang-kadang makin susah. Karena pondok makin kurang, karena khusyuk sembahyang. Soal kembe makin dateng bulan toaq. Biase bulan toaq, ndeq araq pade kepeng, tao soal Allah. Bulan-bulan dagang, ndeq demen, tetep soal. Lamun toaq-toaq ndeq araq mikir, Allahu Akbar, pire dateng inaq-inaq. Allahu Akbar. Nah, ini niki-niki. Ndeq masalah niki, masih pikiran. Napi mun pikiran, pire dateng PKH. Piran dateng beras. Piran tame 300 ribu ke ATM. Allahu Akbar. Wah, tambah endi. Sekak, sekak. Ye kejadian, atau ndeq khusyuk, kadang-kadang lupaq ndeq sembahyang. Setan ye taoq beleq laloq godaan waktu sembahyang. Pade, tiang masih ie. Pokok lupaq-lupaq lalo wudu, Allahu Akbar. Tuh, kok kunci motor. Lanjutan sembahyang, nah, karena ie tuh pengen. Ini lalo sudah di kendaraan setan nih. Ye, bang, dulu dia. Waktu sembahyang. Pokok pade lupaq, napi saq lupaq, mane aku akan sembahyang. Sembahyang bareh pengitan. Nah, yang penting sembahyang. Jagaq mangkin searan sembahyang. Minimal lime waktu sejelo sembahyang. Ibadah niki ndeq bau tewakilan isiq saq lain. Puase sakit, kanggo ndeq puase. Haji ndeqman mampu, ndeq kewajiban haji. Bezekat ndeqman sampai haul, ndeqman harus bezekat, ndeq wajib. Sembahyang ndaraq aran ndeq wajib, wajib. Sakit kerani, ndeq tao nganjeng tokol, nganjeng tokol. Ndeq tao tokol, budun, nih, budun. Ndeq tao tokol, tindoq. Tao tindoq bedidi. Ndeq tao gerak anime, kebetakan isyarat. Dateng gaduh ning, sembahyang. Ndeq tao ie jitut tuh ning. Ate, ya. Ndeq tao ate, ndeq tao ate, bungkus. Ruang bungkus, bungkus ni, mati kene. Ndeq ate, niki seberat cara sembahyang. Laguq ya Allah. Sembahyang aneh, kembali sembahyang kuat, ndok, ndok, ndok. Bareh. Aneh, nah, kade sembahyang, banyak sibuk, sibuk. Lamun dagangan, banyak mau, sibuk gati, sembahyang. Nikah, wah, aneh, Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi sibuk. Mbe tane solah pegawean di atas dunie niki, sembahyang mesti tejaga. Niki inti daripada Isra Mi'raj. menerima perintah sembahyang, harus wajib hukum jaga sembahyang saq minimal lima niki, wah. Lamun ndeq banter-banter sembahyang sunat saq lain, minimal sembahyang saq lima. Nah, niki wae.